Tuni jong video khat sem kit hitin. Ken video kasem ji hi saosa loi, chomsa loi, nasei khe thei poi, napao gangval e, na-o e, nalei kipeh lou ham, ti jong dimset inge. Kalei jong kipeh nan, ahinge. Video sao le chom thu chu vang kasei thei pon ahin. Kei hi kapao vang neokhat agangin. Kapao gan helou ho toh kakihou didi le chun koima chan kasei het ji lou ahi. Ahivanga kapao gang ana he ho, ahesa ho toh chun kakihou le amahon khoh sei ji pouvin. Henge, kapao gang e, ikilo dam. Pathen in ama hi pao gansah ing kating, ama hi pao ohsah ing kating, ama hi pao olngaisah ing kating ti Pathen apao theilou geiya kium lai ahi na. Apao theilou, a-osuh lou, a-um lou jong kium lai ahi e. Ahin, kapao gan jeh in tuna geiyin kong complain kache poi e Pathen koma. Min joh nei complain ahi in. Kei ka dinga boi poi, khoh poi. Video isem kit u hitin, ken video kahin sem phat le, milong thu, Meitei thu, gal thu ngen ahi jin. Henge, nagel bang bang jong chu hung hi kit ding ahin tin. Ahin, hichan gei lom lom, hichan gei lom lom ilhung tauve ti chet vang chu akisei thei ji pon. Ahin, tunia iga het diu khat na kadei chu. Lhang dang, mun dang a jong tuni thilsoh akihe in. Sana kai thil langa jong eiho lamkai khat. Milong hon, milong ho hamkham kiti poi, min avoh e ti jong akija in. Phamo lheh jengin, group khat na chun. Kuki ahi jeh a kivo ahi e. Kuki hi da le koiman avoh lou ding ahi. Kuki ahi jeh tile. Kuki ahi jeh a avoh theilou. Kuki ten gal inei uve, galmi inei uve tina ahi in. Athu ajeh, ipi jeh a kivei a, ipi ti ham ti chu thu chu kihepon. Ahijongle, galmi nei hi jeh uva chu kithato lom lom, gal ahi vanga khuti tah a kithato na ding leu uva hi thu nei nailou jeh uva hi avoh tho hin tin. Avangpha in, ama jong damsel a in nong lhung thei in. Chule, tuni ham, janhi ham kihepoi e, Delhi langa eimi nunga khat athi thu jong kija kit in. Hiche jong chu jat dang thah ahi kit nalai na. Iga gel le, pohna jong um, thangtom jong um. Group khat na chun, eimi gollhang, eimi pasal, hijat lah a, ti jong um tho. Chong chu dih tho. Ahivanga pohnat umna khat chu ijat chankhompi, ijat numei. Pohnat umna. Chuchu hin tin, iga mun tina jong boina um e ti iga sei chuchu hin tin. Aban le keiho langa hi janhi vela jong chu ajat jat thilsoh um in. Jou sunga milong thingnoi ho in thil anop nop a kap tau na. Jou sung langa la sepai umlou, jou sung langa la PR kiphalou. Milong hon gamla jou sunga thil adei jat jat chang akap tau. Mi akap mong hi jongle thil nop ma lha thei leu chu. Chunglang, jou lang kai chu milong te ga pedoh tin, athum dan a chu na. Milong te ga pedoh le, milong kiti hi jou Tamenglong, jou sung lah lah, ahilou le bung sang lah lah, gampi lah lah a milong hi ha chen in. Tu khom lang hi, chulai, ka khosah uva, ka gamsah uva mol hi, hiche mol lep lep, phe nga milong hi tan. Mon sikia milong ta. Chuchu, eiho chu gam lang gam a jou a hi neh le chah kihol ahi in. Gotoi tu di di, gotoi pu lai ahi in, jou mau tui pu lai ahi in. Hiche a hong kisei, hong kikham chu, kham ti le. Tua kona koima jou a va um talou ding. Danger dan hi, jou sunga khun um jong um da tan tin. Jou sunga khun khat in ei that kha le hen lang hile. Ei chu min atha ei ta kum nan ei het lou di. Amang, mi mang ho lai kihol di ahi in. Alian a danger hi e, hiche hi chi thei ngai mong e. Lou sung la khan nop na mai lo hen lang, ei sat tel tel jong le na. Koiman koiman khe ta lou di hi e. A khuti ja jou che gam che tua khe khong ka kikham ta ven. Jou che gam che mo um lou ding. Jani a thel an kap ma, Milong ten thel kap ma jong chu jou sunga. Jou geh ho, gam geh ho, atam jo hi hung su gam ta ven. Kitupi di chu nop lou ahi in. Ka galmi mong mong ahi tai ti lou vang, i galmi hung hi diu. Tu ang hi. One, two, three la khu zero khu pha tai ti na hi na. Zero pha tai, galmi hung hi na dinga chu zero khu an pha tai. Zero bana one hi, one hi an pha ting le, a khu di ti na hi tan. Hitia chun tu ang hi, keiho ka lhang uva hi, khup vel jouse a hi, panmun kisem, tuni jong tha kon uvin, panmun sem a, panmun sem ho, kho gim a gim nei thei hi, kei jong ka chen, ka ve jin. Hitia kiging mong mong ka hi uvin, lang lhang mi hi. Mun dang ho vang chu ka hepoi e, iti hin kho man diu ham, kho jong ka khol pon, che jong ka che kha pon, chon jong ka chon pon, kon jong seipo ka po uvin na. Ahi chu, seipo sanga vang chu, agu cha kigu le chun pha jo hin. Seipo chu kho poi ahin, video lim, chu panmun ho chu kap tai lou hin. Kap tho chu, kap nge le, leak thei, viral thei, ahi a chun, athu vang sei thei ahin, lim ho vang chu sudoh pou hitin. Chi ka pan nau, ka sem nau, chi pan na ding, chai khu Milong khu ti ho na. Bol lou di hin. Tua, laiya ka kho kom na sa uva Milong khu ahin, JCB li lang, li ham hi aum in. Ti chu tuin ka cha khat hung su in. Ipi ti ham, ipi ti go ham chu khe ta poi, tun ha tuin ka cha khat hung su in. Adang si vang um nalai ahi in. Tuni date 13, jing khu date 14, jinga khu decision kila di. Ima jouse jinga khu decision kila di in, Milong toh, eiho kikah la hi. Decision in, jing le khun decision kila, in la thing diu hi e. Kikap diu ham, kicham diu ham, agam, eiho gam, achuna ho ipi diu ham, itin diu ham ti chu jinga khu khe di hi in. Chi meeting khu mipin kipum ngai jeng hi in. Ahin, meeting masanga jong hi, meeting masanga hi, kasei ma kho lhang mipi hapta ni di chat lang hi. Koima ava doh um lou hela tia hi. Ina ki um a, iti le boina hung um dem tia. Anga se tim tabang a hi ki um jing ahi in. Ti, thu seiya lhang dang, kho dang, gam dang iga hup lou le, ahi thei lou khat um ji in, ken keiho lhang dinmun kasei sei jeng ahi in. Mun dang ho chu, iti di khe pon. Tua Milong toh kiboi le vang chun Chahsat lang khu. Asei leu, eimi khong tam lou dan a sei uvin, Milong nge, Milong nge ahi in. Keiho lhang langa Milong um bep bep khu di dan hin tin. Ahin lang ho, kamo chu phatan kigotup na uvin te katahsan ahi chu. Milong la a um ahi jeh uva chun phatan kigotup na uvin tin, kaga lungneo pi pon. Ka lungneo pi hi e, eiho Kukite chu tina vanga. Kukite hi uvin. Tunia kan sei thupi pen chu, midang hilou, jani jouva thil kikap ho chu, chu hi kaha sei nom pi pen chu. As, ngeng ham ning khel um di le. Jani jou sunga thil akap ma chu. Eiho chu ikap hi ung le, chu hi. Chu lang le ti hi uvin lang, hoi lang gam hi ung le. Eiho hi gam a thingsui te, khumsui te, binsui te, poh hol te, juh di hol te hi uvin. Ichi chi na va, chu lang bon, athu macham lou va ti a, kinopsah tah vang, va behseh ta pou hiten, koi koi hi leu hen. Amaho lang khu aboi le, chu lang mang boi lou ti ho chu, gel pou hiten. Chu lang aboi ahile, lang mun lang ong chu sohcha dih lou tin ahin. I um um nau chu, i kitin diu, i kikap diu, i kihuh diu tin ahi jeng in. Chule Milong ho toh iga kiboi man uva chu, achung lang le le, Milong ho le le boipi diu hi kit pon, noi lang a Meitei te jong hi kit nalai hi. Meitei te jong boipi kit nalai hi. Ajeh chu, amaho hi khat jo jo toh hung kikap kit leu khat jo jo hi hung kijep ding ahin. Hung kijep teitei ding, khat jo jo hi. Milong toh kikap leu Meitei te hung kijep ding, Meitei te jong chance ana hol diu, hoilai a hi pan kala thei dem tia chance ana hol diu. PR hung kichai henlang Meitei toh kikap mong le Milong hung kijep thotho kit ding. Ahivang Milong in kap mong le Meitei min a kap ding. Tua Milong toh kikap mong le hen Meitei in ikap mong le, eihon Milong a imo, Milong ho hi a imo koi lhah kit diu na. Ti chu ahin, koima chan Meitei jong jao ve, Meitei toh pangkhom ve ti chu, thengsel in kamcheng in sei hi ve ta ahivanga. Milong toh kidou teng leu, Meitei ten chance ana hol chu, eihon jong Meitei ho hi kiti thei lou ding, Milong ho mama hinte kiti ding ahi. Tabang banga chu ti chu, kile tu le, kile tu le ding hintin. Achung le noi in ven kop diu kiti vang chu, thunom vang hung lou ding ahin. Pathen in eipanpi tauvin tin. Ga gel le, kei ka lamkai hong ka dong jin. Sir, Meitei toh Milong hi chu atham hah dem kati le. Milong tham hah hi dem, phale sele mi mo jong thinglhang mi hi a, ati ahi na. Kong ka gel le di ka sei na. A Meitei chu aphaicham in kikap le, ange ham ho tham hah di chu phaicham. Aphenga gam het nu ahin. Milong chu hi kile, jou sung lang sese gam het kit nu ahin. Kei Milong lo, kong ka gel dan a Milong hi tham hah jon te kati thim in. Themkhat thinglhang mi chu hang o hangsan deu ahin. Piong chu khoulim sit le ka lol ding ding ji. Ahivanga kichatna ding, tiatna dinga ka sei lou pi. Amahon jong bulletproof hilou piu na, songa ka sei lou piu. Thakhat chet, mihem le mihem. Pathen sem le Pathen sem. Aboi ding ja kimaitopi lou hi. Alung neo toh kong kilou ji e. Ka lung neo nai sa hi e o. Alung neo toh kong kilou ji in. Ka lung neo poi ti chu ka heo tin. Chule, jan hi vela hong chu Milong le Milong kikap uvin. IM le ZUF kikap uvin. Hoilang gam ham vang kata pui na, achu thei jeng uvin. Achu thei jeng uvin, among kituh behseh lou ahin. Akituh lou heuvin ahin. Milong toh khung kidou le ipi tin khu aman diu vang chu khepui e. Eiho jong Meitei gal masanga chu nang gam kei gam, kei vaipohna, nang vaipohna na kiti ahivanga gal hung um tahtah le. Nang gam kei gam khepha talou pi na, eikap khom khom jeng u. Tua gal themkhat, Meitei gal lang hi ahung thip phat na hi. Nang gam kei gam, kei area, nang area te hung lengdoh kit ta. Te tua hung lengdoh kit ta. Nang chiphung, kei chiphung ti ho. Hung lengdoh, hung ban lengdoh kit ta. Milong tu tabanga tu hi kikap kap vang uva hi. Chung kidou le. Amo le amo, Milong le Milong hi vin. Ho le ho kikap thei pouve. Galmi nei ve ham hung kiti kit diu na. Hung pang khom kimai thei u tu kituh mo le hung le. Chuchu ahin, imasang u chu iga ve le ha. Kasei chu la, asen la kona te gin, ahe tan, itobanga dinmun in din u. Hello khat jong chu upa ho natoh kikut, thil asem jal uva kona ahe ji ta, ima chun hinge. Koi toh kikap jam kijong hello ma thei hijongle, alunggel a boina um e ti chu amin ahe soh kei ji hin. Hile koi le hai umlou chu, eihon iti pan lou ham, iti ham ti vang chu ken kaga kahepon, hichu lamkai jong kahepon, iti kigotna ham, iti pan la di iti ham ti chu na. Henge, lamkai hon gonna uvin tin, lamkai hon agon leu chu, iti chu ana tong ding, ahile, lai va kap uvin tin le, alhai di bou kahi in. Alhai di bou ihiuvin eiho chu. Tia chun, phatan kiging phau hitin. Kana sei ji pen, bunker a tou ho le, bunker katin panmun a um ho, gamgi ngah ho, kingolsah pou te kati hi jenge, ju le sa hen lang, lou lai kham thei jongle, ni jongleu, chuti um in chuti phat le, ni thi ni mo hipon, panmun na va vang. Thaset um in, na kham hoi lai tah khat na, attack hung kha le na, min hung bulu kha le, i kiti di, kal le kisep thei pon tin, kilon ding na, mi a dinga chance hoi tah kiti, mi a dinga an phat tah kiti hi in. Tia chun gamgi ngah ho jong, loi ho, nam sepai ho hen lang, Loi ho Vivi ho jong le. Koi mong kati ho mong kati poi, koi mong kati poi e. Ibon uva kati e. Kei jong. Ichi thei leu chu apha hi jeng in, ajeh chu asung langa eihon igat nom mi tamtah pi, tehse chatmo, nupi upa chapang gamtin hon igat nom uva, igat jal uva mi lungmong sala neh kihol a, min lou kibol a, ahilou le mi school kai ahi in. Amo dong gel u hitin. Achung lang pa chu aphat phat hin potan tin, ahivang asot vang sot, kisot tapon tin, Milong ho jong hina, kisot tapon hitin. Asot lou ding, mi jousen amu geh geh u tai e. Lamkai hon, ipi kikap i thotho, kikap doh de, phat nga nga ti um sanga, ati hin. Kikap kiti jong hi, inu kha kha le, ipi manchah kini hana, ipi kini le, inu kha kha le chun, genthei na hin, nu kha ago po tin, eiho, in mi sanga inu kha kha leu chu, Meitei te gal tamang bang chu, ihung su kit diu hin. Khomun, loumun tampi tah gam ichan kit diu a, hung lha kit diu hin. Tuchung beh eiho masa go hitin, mi nung del del jong anop pon. Chu, tu kasei ho chu lamkai sei di hin, kan pha pu kha hin tin, lamkai hon hethem uvin lang. Lamkai hon eitil teng leu ti sei diu hin. Kin kan sei kha in. Ahin, khote ta na chu hi poi e, lamkai hon hethem nauvin tin. Tua ken iga sei pen chu chingthei ute ti chu hi jeng e, chingthei ute phaten kigo hite, ti chu hi jeng e, tunia i video sem lou nau chu. Chule, jing le, kihoulhahna anei diu hin tin, keiho galang gam a, gam thu hi jing le kihoulhahna anei diu. Akihou dungjui uva, mi jousen na antoh ding hin tin, Milong hile, eiho hile, akihou cham uva, tabanga um ute ti leu chun, okay hin tin. Ahin, eiho hin, ima, athil thum ho khatcha pi ding kiti lou hin. Si pi da leu Milong in ichan geiya sit anbol ding chu khel lou hin. Tu di thingnoi jong dimsetna nei uvin, thingnoi jong dimsetna nei uva khop, noptah a pao u hin. Nge jing le, jing nang le, thil aso dungjui, u le, thil umchan dungjui in kei jong video in sem sem kani kating, kija man a, iman u ahin. Ken kalunggel kahin sei a, imasang diu themkhat het kaga sei ji, nanghon comment a nalunggel nahin sei jou, ti kho ahin. Na comment jong boncha kei a kamu soh kei ji e, ka reply lou vanga. Like kabol vang boncha kei a kamu soh kei, kasim soh kei ji in lunggel sei nau kho. Ma bou comment khat tah tah ahin pi jong atam ji in khat tah tah na, vera sim thei lou ti jong atam ji in, ahin, public social media hitan chu khoh pon, mi jouse chun apha jong chu kisei doh lou ahin. Tua chu, ahivanga apha sei doh lou ding le, comment jong ngai poi ti chu hi kit in o. Kei koma dinga chu. Phatchomna ding sei doh le comment jong bol ngai poi, lunggel jong sei ngai poi ti chu hi jeng in tin. Langa chu nei pachat uvin lang damsot uvin, kan toh kop jing uve, hat jing un, hang jing un nei ti leu chun, gamtin sei sanga chu chu kidei pen hi e, comment a jong kho. Henge, tunia video chomcha bou hi in, ting le sao val in te kial in tin la. PUBG Mobile Legend na ga kachep ma, soccer na ga lo a time phat a lut khu ka video sem jat li lang lut ding hi in tin. Ahivanga sao na ga sei in. Sao sei in lang chomcha bou hi in. Tia chun, nang jong ham pan kit tan. Kei jong video hin kit tan kating. Jing lang le thu le la um dungjui in khetu kit ding in, ga katim kit uve. Chule tuni video kan sem a, angai jouse chunga kipa thu ga sei uvin. Aban phat le kimuto kit taute. Ngang ka chung lai ta ngang ha meu, pai meu, oi, no do thei la hilou, pao he la hilou, chi do, kan na vai ti thei la hilou. Boi le, okay, okay, nga tange.